Raksasa rura kabinawa rupa. Oh, né mawinan Ida Jaksa Tata. Asih tekén panjak, panjak bakti. Ngasih bakti kalih punia pakatelu. Tadi kalau sama kena kawas tadi. Asih bakti punia. Asih, kita asih. Ida kan panjak. Apa ya kuang panjak? Jaksa Tata. Panjak kuang bis, panjak bis. Panjak sing ala peken, gaé nang peken. Panjak sing ngidang majalan, ulian sing ada jembatan, gaé di jembatan. Tuh, asih kita Sang Prabu sing itu. Bakti lantas. Cara orang gimana? Ida ring linggih Ida Betara, Betara sing itu. Banyak masih bakti ring linggih Ida Betara. Beli Betara cai. Iya, lantas. Seneng Ida Betara-tara. Saksi majeng sayang siwa, udah, udah, udah. Udah, kita baca dulu. Makejang lantas. Panjak-panjak. Iya, itu kene juga memunya adané, adané. Oke. Inggih, betul. Ini nomor dua. Sembah Dewa Ratu Agung Anak. Wani kawé sekarang. Bakti punya, eh? Bakti durus kulitin. Ini penabuh bisa metetandar. Bisa, ini ada, ah. Bisa, ini ada. Tuh, dan punya lantas pasti ke ada pengayah nyampat ini mah. Gedé sajan lantas. Apa nyampat, punya masih ada nih. Kengken dia. Ini nomor dua. Ane nomor dua. Margin karya. Dia raga ngelah kafe, cara penabuh ni konyang, konyang ngelah kafe. Suba lantas. Makadi Ida Sang Bima. Ida Sang Bima suba rauh saking alam. Kafe apa orangnya? Kafe apa orangnya? Jaran putih. Apa dah? Mekene bakal tulung lantas. Inggih, durus. Bang sing kasih beli kaya kai. Suba tajak Sang Hyang Surya. Lan, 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 lan. Iring. Tangkiling, tangkiling, Betaran beli kelawaning Betaran cai. Mirip pengada apa yang mirip ke bawah sana. Dan misi sadar sumpah. Ayo, kengken lantas kena nani. Lan, lan, lan. Kedok agunge mu. Tangkil lantas sang jani tangkil ring Ida Sang Prabu Kresna. Tangkil ring Ida Sang Prabu.